Pamiarsa, vaksinasi dosis kaping pat utawi booster dosis kaping kalih ring Kota Denpasar sampun kakawitin daweg tanggal 24 Desember sane lintang tur wau mamargi ring langkungan 1000 diri krama wreda saking anceng 40.000 diri. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar, I Dewa Gede Rai maosang, ring sajeroning pamargi vaksinasi majeng krama werda kanten akidik, sahyang sareng panglimbak majeng krama lianan. Minabang sangkaning krama werda nenten wenten sane ngiringang kagenah vaksinasi. Paiketan dane taler durung ngamargiang door to door antuk ngicenin vaksinasi krama werda. Kawewehin pamargin vaksin booster inucap sampun anutin surat edaran saking Kementerian Kesehatan RI Kemenkes. Ngenenin prasarat nglimbakang vaksin booster kaping kalih majeng krama werda, silih tunggilnyane mangdane sampun molihang vaksin booster dosis kapertama pinih ungkur antuk galah 6 bulan. Vaksinasi kalaksanayang ring 40 genah fasilitas layanan kesehatan utawi fasyankes. Selanturnyane ring kawentenan vaksin inucap, paiketan dane kantun maprakanti sareng Dinkes Provinsi. Selehin katah wilangannyane kauningin langkungan 9.000 diri utawi langkungan 100% sampun molihang vaksinasi dosis kapertama ring Kota Denpasar. Raris ring dosis kaping kalih sampun mamargi majeng langkungan 800.000 diri miwah dosis ketiga langkungan 500-an tali diri. Asapunika taler vaksinasi dosis keempat pamekas majeng tenaga kesehatan sampun kaicen majeng langkungan 11.000 diri. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.